Relatóriu trimestre dahuluk ba tinan ne'e husi Banku Sentrál Timor-Leste hatudu, rendimentu brutu husi investimentu hetan negativu. Tuir relatóriu trimestre dahuluk tinan 2026 husi Banku Sentrál Timor-Leste, fundu mina-rai iha trimestre dahuluk ne'e hamutuk biliaun 18.3, kompara ho trimestre dahaat tinan 2025 iha biliaun 18.6. Nune'e iha relatóriu husi Banku Sentrál Timor-Leste, totál reseita ne'ebé simu iha trimestre ne'e hamutuk tokon haat resin, no rendimentu brutu husi investimentu hetan negativu liu tokon 97. Fundu mina-rai ne'e hetan negativu tanba impaktu mós husi funu ne'ebé akontese iha Médiu Oriente. Reseitas ne'ebé mak simu iha trimestre ne'e hamutuk 4.5 milhões, i rendimentu brutu husi investimentu hamutuk 97.7 milhões negativu, kompostu 131.98 milhões husi jurus ou funan ne'ebé mak mai husi investimentu rendimentu fiksu ou títulus, no dividendu ne'ebé mak ita investe iha asoens globál. I iha mós revaluasaun ne'ebé mak hamutuk 229.7 milhões husi mudansa valór merkadu finanseiru. Nune'e rendimentu ba karteira fundu mina-rai ba trimestre ida-ne'e husi portfóliu iha merkadu finanseiru maka negativu 0.62%, kompara ho ninia benchmark ou sasukat negativu 0.68%. Wainhira ita haree ba iha ekonomia globál, iha trimestre dahuluk tinan 2026 ne'e, nia kontinua krese, maibé ho ritmu ne'ebé moderadu de'it, kompara ho trimestre anteriór, iha trimestre ikus tinan 2025 nian. Kresimentu ida-ne'e afetadu husi fatores oioin. Primeiru liu maka iha tensaun jeopolítika iha Médiu Oriente, ne'ebé maka halo aumentu iha presu enerjia, no mós fó presaun aas ba iha inflasaun. Ho eskalasaun konflitu ida-ne'e kontribui ba iha diminuisaun konfiansa negósiu globál. Ho situasaun ida-ne'e, Banku Sentrál dezenvolvidu sira, ka Banku Sentrál boot sira, sira kontinua mantein sira-nia polítika taxa de juru iha nivel ne'ebé aas, hodi kontinua monitoriza inflasaun ne'ebé mak agora daudaun iha. Hanesan ita hotu hatene katak ita-nia investimentu boot liu iha rejiaun, iha Estadus Unidus Amérika. Entaun, wainhira ita haree ba iha situasaun globál, ekonomia globál iha Estadus Unidus Amérika, nia mós krese maibé iha ritmu ne'ebé neineik. I tuir dadus ka survei husi S&P Global US PMI Composite Output Index, ida-ne'e hanesan indikadór makroekonómiku ida ne'ebé refleta kondisaun jerál husi negósiu iha setór privadu. Nia hatudu katak iha nivel ne'ebé espansaun, maibé nia tun ba iha husi 51.9 iha fulan Fevereiru ba iha 51.4 iha fulan Marsu. Iha trimestre dahuluk tinan ne'e mós, totál osan ne'ebé dada husi fundu mina-rai hamutuk tokon 200 resin, husi osan ne'e tokon 200 transfere ba konta Tezouru atu finansia Orsamentu Jerál Estadu, no tokon haat resin selu kustu jestaun investimentu. Iha trimestre ida-ne'e, totál osan ne'ebé mak dada sai husi fundu mina-rai hamutuk 204.18 milhões, ne'ebé 200 ita transfere ba Tezouru atu finansia Orsamentu Jerál do Estadu, no 4.18 milhões hodi selu kustu jestaun investimentu nian. Dezde estabelesimentu Fundu Mina-rai, totál reseita besik biliaun 25, no totál retornu husi investimentu iha merkadu finanseiru besik biliaun 12, totál levantamentu hodi finansia orsamentu Estadu hamutuk liu miliaun 19. Derek Ximenes, Mateus Romário, GMN.